Karak shalni sharikni sanjani jorawa karen thangu hini mummusung layi maisa laijamani nokungni family kaisa haye keba nokung kaisa khaye maisa laijakmani kasang khaye borokni o nokungo mumni hor nangma bai tini nokung hukungrok bebak no thapla sawi khamui thangmani mangplirok kasawi phayo obahai patimung kasawi phaika bisenrai Depthang kami amchayeno tini nukjagi phayo family kaisa haye keba nukung kaisa hor bai khamui thapla sawi thangpai mani bepakno thapla sawi thangpai mani obahaini yak polo bahaino tabuk ke brok ni khawo obahaino tabuk khawo hedikja tini tamangke nokung hukung kre tabuk wati phaino jorawo borasi tongsinai hai hinino tini belaino nokhabai hilikma hai kharok gahaino hilik laija Jora fairuk sal fairuk tiprasarokni biriman hingke mangpli kasar tamang hingke tini tiprasa kami amsairogo berai naikake nukung sugya nukung hamya sonni nukung tini walaini nukung obahairok mangno tini mangpli rok kasawaino phayo tiprasa kami amsai berai naikake phiaba tini netarokhe salai tongo tiprasa kami amsai naithothok nuktothok ongpai tongkha obahairok mangno mangpli rok sajago borokni kokthamarokni bisingtino tamungke tini belaino wana masingsa mangpli kasawi phaika depthang kami amsayo nokung kungsa thapla sawi khamui thangpai mani rang poisarok mairong maikharok bepakno kamapai thangka obahaikeno tini lukurokni thanibo subasu sane madamanjano obahaino borokni khawa belaino hilikjak taboแบบมันบ่ายตอนนั้นอาจารย์จะ con mau rồi bom hai cái kham kala Iya sarik kango karen kroit ani no khai karen line an kango over the machine te trai rok mai ok jagai mai chai tong puro tu thai no go candle mesengai ton mani o candle kalai no berak kamoi hor batai kan kata obo ni bote machine te mungsa narak maliat mai rok kampai ka kung busuk no kham ka no kungi no kam ka son no umang ka kaos patra jotor kham kapas ka potro bebak kampai ka enggak tangkong tabuk le borok tongnan kalai ka kabo boro tong nani boro chana ni boro up kandar nok tong mani orono bisa borsa tui tong angka ini salah satu arono matong nai awon pore parorok ba tam coba man nai jabo nung le oparan tam kalai ang uparan ni member no coba political member jang brok sa mung ka mungka ani ka bis na hari rang nung tamo o kusana masul kurang na o bong ni help ni pakai lokurok no betam kacana ne ang ani moti khai para sidan to jung nasinai chaudhary level nasinai ka burani level सरकार नि sakthani to jung help nai liya nai bum lap kurei nai ba asuk abodi te kunon nai liya aro political ruling party ni nok by 50 meter kaya aborok se joto kisu sana ne orok se saya kelai ba ang taun kana ang sawi ora kun lap makla